Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan yuafi ni'amahu yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin arhamna birahmatikal wasi'ah wasi'ata kulli syai'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim rabbana wadkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim innaka antal azizul hakim wa qihimus sayyi'at wa man taqis sayyi'ati yawma idzin faqad rahimtah wa dzalika huwal fawzul azim walhamdulillahi alamin. Alhamdulillah alamin. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di pagi yang mulia ini kita lanjutkan halaqah pertemuan bersama tafsir Al-Munir, tafsir surah Al-Humazah ya. Tafsir surah Al-Humazah. Pembicaraan terhenti kemarin halaman 402. Sekarang yang akan datang sebab turun ayat. Untuk ambil berkat kita baca dulu sama-sama surah ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah alladzi jama'a malan wa 'addadah. يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. Sadaqallahul azim. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Allahumma afina wa'fu anna. Baik. Ayat ini mencela sifat orang yang suka menyebut keburukan orang lain, sama ada di depan matanya ataupun di belakang. Wailul likulli humazatil lumazah. Celaka yang besarlah bagi yang tiap-tiap pencaci dan pencela, yang suka mencaci dan mencela orang lain ya, melihat kelemahan orang, tak melihat kelemahan diri. Itu suatu kesilapan besar. Patutnya orang beriman selalu melihat kelemahan diri. Patutnya orang beriman yang baik selalu memikirkan kelemahan diri. Patutnya orang tu membuat senarai kelemahan dirinya. 1, 2, 3, 4, 5 sampai 10 contohnya. Kemudian dia berusaha menjauhinya. Kalaupun nampak kelemahan orang lain, jangan disebut. Jangan disebut. Kalau kita mampu menegur, kita tegur. Dan kita doakan orangnya. Rasulullah SAW sendiri mendoakan musuh-musuhnya ya. Baik. Kecelakaan yang besar bagi tiap-tiap orang yang mencaci dan mencela. Yang mengumpulkan harta dan berulang-ulang menghitung kekayaannya. Kelemahan kedua, orang itu yang dipikirkannya harta. Selain dia melihat kelemahan orang, dia yang dipikirkannya harta. Ataupun kata orang mata duitan. Duit yang nampak. Yang nampak rumah, kereta, duit, kekayaan yang luas, itu yang nampak. Padahal semuanya akan tinggal ya. Dia menghitung-hitung yang tinggal. Menghitung-hitung yang tinggal. Tidak menghitung yang akan dibawa. Yang kekal apa? Al-baqiyatus shalihat. Ada dalam surah Al-Kahf. Apa yang akan dibawa nanti? Tengok dalam surah Kahf ya. Orang Melayu cakap surah Kahfi katanya. Surah Kahfi katanya. Lihat halaman 299 ayat 46 di atas. Apa yang kekal nanti?
wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Boleh kita baca ya, ayat 46 surah Al-Kahf halaman 299 di atas. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-malu wal banun. Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khair wal baqiyatus salihatu khair wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Al-mal wal banun, harta dan anak. Harta benda dan anak pinak, zinatul hayatid dunia, itu adalah perhiasan kehidupan dunia. Tapi kalau anak dan harta itu digunakan untuk belanja akhirat, untuk jalan ke akhirat, dia jadi aset akhirat juga ya. Islam mendidik kita untuk menggunakan harta untuk harta akhirat. Dengan apa? Dengan dilaburkan, disedekahkan, diinfakkan. Subhanallah. Maka termasuk orang yang selamat nanti di akhirat, orang yang rajin berinfak, sehingga katanya tangan kirinya tidak tahu apa yang diinfakkan oleh tangan kanannya. Termasuk 7 golongan yang bernaung di bawah naungan Allah. Al-munfik, orang yang rajin berinfak. Wal banun, anak pinak juga, termasuk menantu dan cucu cicit ya. Kalau mereka dididik untuk cinta akhirat, subhanallah, anak keluarga akan menaikkan status ahli keluarganya nanti di sana. Ada dalam surah At-Tur tu ya. Nanti kita akan bincang insyaallah kalau ada masa. Baik, harta benda dan anak pinak itu perhiasan hidup dunia. Wal baqiyatus salihat, namun amal saleh yang kekal khair, itu lebih bagus daripada harta dan anak pinak tadi. Datang dia sembahyang subuh berjamaah, subhanallah, subhanallah, itu lebih besar nilainya daripada jutaan ringgit, jutaan dolar dan pound sterling yang disimpan. Malah sembahyang sunat 2 rakaat sebelum fajar saja ya, kita tahu rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sembahyang sunat sebelum subuh itu lebih hebat nilainya dari segala isi dunia ini. Subhanallah. Wal baqiyatus salihat, amal saleh yang kekal pada sisi Allah, khair, itu lebih baik lagi inda rabbik, pada sisi Allah, thawaba, di segi ganjarannya, wa khairun amala, lebih bagus itu lagi dijadikan jadi matlamat hidup kita. Maka kemarin kita ada doa ya. Apa doanya kemarin? Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'alid dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina. Itu doa sangat baik sekali untuk kita minta kepada Allah supaya Allah menjaga hati kita ini jangan terlalu berat kepada harta dan keduniaan. Baik, kita lihat seterusnya. Alladzi jama'a mala wa addadah. Orang ini sifatnya suka menghitung-hitung harta kekayaannya, suka menghitung aset kebendaannya. Kenapa? Yahsabu anna malahu akhladah. Karena dipikir uang itulah segala-galanya. Uang itu akan menjamin kehidupannya, menjamin masa depan dan keluarganya. Kalau dikumpulkan uang dan diimbangi dengan ketaatan dan keimanan kepada Allah, tidak salah ya, seperti perihal para sahabat Nabi zaman dulu. Karena 2 sifat kelemahan ini, apa akibat orang itu? Kalla la yumbazanna fil khutamah. Janganlah begitu. Orang yang demikian sifatnya akan dihumbankan ke dalam neraka khutamah. Orang itu menempah azab. Orang itu menempah azab dengan 2 sifat tadi ya. Sifat suka mencela, mencaci,
suka mengumpul harta tanpa mengira halal haram, bersih tak bersih, tanpa mengira adakah harta itu untuk jalan akhirat ataupun bukan. Kalla, janganlah demikian. La yumbazanna fil hutama, orang itu akan dihumbankan ke dalam neraka hutama. Khas nerakanya ya, neraka khas, dan surahnya pun khas. Surah khas, neraka khas. Surah khas dalam Al-Quran tentang orang yang suka menyakiti orang dengan lidahnya. Tentang orang yang lidahnya tajam bagaikan sembilu, suka menyakiti, suka melukai orang. La ilaha illallah. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Wa ma adraka mal hutama? Tahukah kamu apa itu neraka hutama itu? Oh. Macam mana nak tahu? Macam mana keadaannya? Narullahil muqadah. Api yang sentiasa menyala ya. Bernyala-nyala maksudnya ya. Api siksaan neraka yang sentiasa menyala, tidak pernah kurang, tidak pernah kurang ataupun turun nyalanya. Keadaannya allati tattali'u 'alal afidah, dia akan menjilat, membakar sampai ke dalam hati. Bodi sudah hancur, sudah habis, hati lagi dijilatnya. Jilatan hati sampai ke dalam hatinya. La ilaha illallah. Pernah dulu dibaca sumber ya, ulama mengatakan orang dalam neraka itu katanya 1 menit 40 kali mati. La ilaha illallah. 1 menit ya, kecanggihan api neraka itu 40 kali mati. Mati hidup, mati hidup, mati hidup. La ilaha illallah. Innaha alaihim muqsadah. Orang ini pula ditempatkan di tempat yang sempit dan ditutup rapat. Macam ada kamar dalam api itu. Tempatnya api, kamarnya api, di tempat yang sempit, dan orang itu ditutup fi amadin mumaddadah, diikat pula pada tiang lagi. Diikat dalam kamar yang kecil, kamarnya api, apinya tidak pernah berkurang, dia punya panas itu. La haula wala quwwata illa billah. Cukup pedas siksaan ini ya, cukup pedas. Baik, kita lihat sebab turun surah ini. Katanya di sini Atha al-Kalabi dan As-Suddi berkata, ayat ini diturunkan kepada Al-Akhnas bin Syuraik yang suka mencela orang lain, termasuklah Rasulullah SAW. Satu riwayat ya. Riwayat kedua Muqatil, ini semua pakar tafsir semuanya ini ya, ahli tafsir. Menurut Muqatil, ayat ini diturunkan kepada Al-Walid bin Al-Mughirah yang selalu mengumpat Rasulullah SAW di belakang dan mencela semasa berhadapan. Diriwayatkan juga bahwa Umayyah bin Khalaf turut melakukan perbuatan yang tercela ini. Sementara menurut ahli tafsir Muhammad bin Ishaq dan As-Suhaili, katanya apa? Kami pernah mendengar ayat ini diturunkan kepada Umayyah bin Khalaf. Perkara ini diriwayatkan juga daripada Ibnu Jarir. Ibnu Jarir itu namanya Imam Tabari itu ya. Imam Tabari ini ahli tafsir yang paling top ya. Ibnu Jarir namanya tafsir At-Tabari, daripada Utsman dan Ibnu Umar. Ibnu Umar itu Abdullah namanya ya. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Menurut ahli tafsir lain Abu Hayyan, ayat ini diturunkan kepada Al-Akhnas bin Syuraik atau Al-Ans bin Wa'il atau Jamil bin Ma'mar atau Walid bin Al-Mughirah atau Umayyah bin Khalaf. Namun katanya ada beberapa pendapat mengenainya, dan kemungkinan ayat ini diturunkan untuk semua orang itu, katanya, untuk menanggapi sifat mereka yang suka mencela mencaci terutama Rasulullah SAW. Namun begitu ayat ini bersifat umum,
sesuai kepada mereka yang memiliki sifat-sifat tersebut. Kita kena melihat keumuman ayat itu. Ayat ini mencela orang yang mengumpat, mencela orang lain, berarti ayat ini untuk orang tua ini, bukanlah untuk nama-nama yang tersebut dalam sejarah ini saja. Artinya umum. Ternyata lafaz tersebut adalah umum dicakap. Wailul likulli humazatil lumazah. Celakalah orang yang suka mencela dan mencaci itu. Siapa saja, siapalah orangnya. Nah, itu maksudnya umum. Walaupun asalnya diturunkan kepada orang-orang tertentu. Seperti firman Allah juga dalam surah Nun atau Al-Qalam, dan janganlah kamu mengikuti kemauan orang-orang yang suka bersumpah yang terhina hidupnya. Sesungguhnya Allah coba mengaitkan sifat-sifat tersebut sehingga dapat diketahui golongan tertentu yang dimaksudkan oleh Allah. Jadi walaupun cerita tentang turun surah ini banyak riwayat ya, tapi yang jelas ayat ini mengingatkan kita agar kita menjauhi sifat apa? Sifat melukai orang lain dengan lidah. Kaidah umum yang digunakan oleh pengkaji dan ulama usul ialah katanya, ini kaidah nih ya, sesuatu sebab yang khusus tidak dapat menafikan kenyataan yang terdapat dalam lafaz yang umum. Artinya kalau walaupun ayat ini turun untuk orang tertentu, tapi maksudnya umum untuk semua manusia, itu maksudnya. Surah ini merangkumi 1/6 daripada maksud Al-Quran. Pentingnya surah ini ya, surah Al-Humazah, ulama mengatakan message surah Al-Humazah ini 1/6 Al-Quran. Subhanallah. Pernah juga Rasulullah ditanya oleh sahabat, apa faktor penyebab orang itu masuk neraka? Pernah Rasulullah ditanya, apa faktor utama penyebab orang itu masuk neraka? Dalam satu hadis kata Rasulullah, lidah katanya. Lidah. Ternyata betul. Inilah ayatnya tentang bahaya lidah ya, tentang bahaya lidah yang tidak dijaga. Pernah juga seorang sahabat bernama Uqbah bin Amir berjumpa Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, fiman najah, katanya. Wahai Rasulullah, apa kaidah hidup supaya selamat? Seorang sahabat Nabi ya, selalu disebut dalam sejarah, dalam membicarakan hadis-hadis, namanya Uqbah bin Amir. Fiman najah, katanya. Macam mana cara hidup nak selamat? Kata Rasulullah ada 3. Ada 3 kaidah hidup yang selamat. Amsik alaika lisanak, wabki ala khati'atik, wal yasa'ka baituk. Ataupun susunannya amsik alaika lisanak, wabki ala khati'atik, wal yasa'ka baituk. Mungkin susunannya ada yang terbalik ya. Yang penting 3 faktor nak selamat, kata Rasulullah. Nak selamat hidup ada 3 kaedahnya. Nomor 1, amsik alaika lisanak, jaga lidah. Jaga lidah. Macam mana kaedah nak mudah jaga lidah? Itu ada jawabannya dalam surah Ar-Ra'd ya. Ada jawabannya dan sering disorot dalam surah Ar-Ra'd. Subhanallah. Halaman 252 ayat 22. Wah, cantik nomornya. 252 ayat 22. 3 patah perkataan saja. Apa di sana? Wa yadrauna bil hasanatis sayyi'ah. Ini sifat-sifat ahlul jannah ini ya. Sifat-sifat ahlul jannah yang disorot dalam ayat 20, 21, 22, 23, 24. Ini sifat-sifat ahlul jannah. Mungkin ada dalam 8 atau 9 sifat. Di antaranya wa yadrauna bil hasanatis sayyi'ah. Mereka mencegah kejahatan dengan kebaikan. Apa maksudnya kata ulama? Maksudnya paling kurang ada 2. Pertama,
dia banyakkan berzikir, lidahnya dirintangi dengan zikir, diisi dengan zikir. Dalam hadis ratab katanya, dibasahkan lidah dengan ratbun bizikrillah, dengan zikrullah. Kalau orang itu berzikir, tidak ada peluang lagi untuk bertutur yang tak menentu, yang melukai hati orang. Dan bila orang itu rajin berzikir, orang itu akan dijaga Allah. Itu ayat yang dibaca imam rakaat pertama tadi ya. Ayat yang dibaca imam rakaat pertama tadi halaman 554. Boleh dikaitkan ya. Rakaat kedua juga imam membaca surah Al-Humazah. Kebetulan ya. Kemudian rakaat pertama maksudnya. Rakaat kedua ya. Rakaat kedua imam membaca surah Al-Humazah. Rakaat pertama dibacanya surah Al-Jumu'ah ayat 9, 10 dan 11 halaman 554. Yang di-highlight di sini ayat 10, wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Itu saja ya. Ayat 10 penghujungnya wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Berzikirlah sebanyak-banyaknya. Berzikirlah sebanyak-banyaknya tiada had agar kamu meraih kejayaan. Bila lidahnya rajin berzikir, lidahnya akan terpelihara. Bila lidahnya rajin berzikir, Allah akan jaga dia. Fazkuruni azkurkum. Bila lidahnya rajin berzikir, dia akan selamat daripada gangguan syaitan. Tengok ayat dalam surah Al-Mujadalah ya. Tengok macam mana bijaknya syaitan itu menjerumuskan manusia. Ayat ini dulu sering juga disorot ya. La haula quwwata illa billah. Halaman 544. Ayat 19. Macam mana orang tu nanti terjerat dan terjebak ke dalam perangkap syaitan ya. Ayat 19 surah Al-Mujadalah, boleh dibaca istahwaza alaihimus syaitan. Boleh dibaca ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Istahwaza alaihimus syaitan fa'ansahum zikrallah ulaika hizbus syaitan ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Ini golongan yang lalai, yang dilalaikan oleh syaitan, lalu dia tidak dapat kawal lidahnya. Istahwaza alaihimus syaitan. Orang itu dikontrol oleh syaitan, dijaga oleh syaitan. Bukan Allah yang jaga, bukan malaikat yang jaga, syaitan yang jaga. Lalu apa tandanya? Apa ciri-ciri orang yang dijaga oleh syaitan? Fa'ansahum zikrallah. Syaitan menjadikan orang itu lupa berzikir. Tidak ada agenda zikir. Susah lidahnya nak berzikir. La haula quwwata illa billah. Maaf ya. Lalu kalau orang itu tidak berzikir, lidahnya akan digunakan untuk kedosaan, menyebut-nyebut keburukan orang, menghitung-hitung keburukan orang. Ulaika hizbus syaitan, mereka itulah kumpulan syaitan. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Resultnya apa? Ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Geng syaitan, kumpulan syaitan ini hidupnya rugi, di akhirat nanti jadi penghuni neraka al-hutamah. La haula wala quwwata illa billah. Amal ibadahnya kalau ada yang berbaki habis membayar utang. Amal ibadat habis membayar utang, dia sembahyang untuk membayar utang. Dia berzikir untuk membayar utang, bersedekah, haji, umrah untuk membayar utang. Maka ada dalam istilahnya, istilah si muflis dalam hadis Nabi ya. Kamu tahu siapa si muflis? Kata Rasulullah kepada sahabatnya. Kata sahabat, muflis itu menurut minda mereka orang yang tidak bausen, tidak ada duit. Kata sahabat, bukan, kata Rasulullah. Orang yang muflis itu orang yang rajin beramal ibadat, tapi lidah tak jaga, perbuatan tak jaga, banyak menyakiti orang, banyak menzalimi orang. Akhirnya ibadahnya habis untuk bayar utang, ternyata utangnya terlalu banyak, ibadahnya tidak cukup untuk membayar utang. Akhirnya dosa orang yang dizaliminya dipindahkan ke akaun dosanya.
la ilaha illallah. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Jadi menarik sekali pendekatan yang diberikan Rasulullah kepada Uqbah bin Amir tadi. Nak selamat hidup katanya 3 kaedahnya. 1, jaga lidah, amsing alaika lisanak. Yang kedua, wabki ala khati'atik, tangisilah dosa dan kesalahanmu. Nanti dosa tadi akan hanyut bersama tangisan, bersama genangan air mata. Wabki ala khati'atik, tangisilah dosa dan kesalahanmu. Jangan tengok orang, tengok diri. Yang ketiga, wal yasa'ka baituk. Wal yasa'ka baituk, jangan banyak keluar rumah. Hendaklah selesa duduk di rumah. Jangan ingin merayau ke sana ke sini ya. Nanti mata tak dapat dikawal, hati tak dapat dikontrol. Akhirnya bila hati sudah rosak, mata sudah rosak, lidah pun terpleset, terpleset apa ya? Lidah pun tersesat, tersasar ke sana ke sini. Akibat apa? Akibat hatinya tak terkawal. Mudah-mudahan Allah merahmati kita ya. Nanti kita akan bersama tafsir dan ulasan. Tafsir dan ulasan. Yang jelasnya kata ulama di sini, surah Al-Humazah ini 1/6 agama Islam. Karena pentingnya jaga lidah itu. Artinya bila lidah tak jaga, 1/6 Islamnya akan hilang. Tengok peringkat terakhir ini ya. Kaidah umum yang digunakan oleh golongan pengkaji dan ulama usul ialah sesuatu sebab yang khusus tidak dapat menafikan kenyataan yang terdapat dalam lafaz yang umum. Surah ini merangkumi 1/6 daripada maksud Al-Quran yang menceritakan tentang tuduhan orang-orang yang ingkar ya, yang ingkar, yang tidak dapat menjaga lidah, orang-orang yang ingkar kepada ajaran Islam. Mudah-mudahan Allah menjaga kita. Amin ya rabbal alamin. Allahumma qsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana 'ala man zalamana wansurna 'ala man 'adana, wa la taj'al musibatana fi dinina. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha 'ilmina wa la ila an-nari masirana, wa la tusallit 'alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna, wa la tusallit 'alaina bi dhunubina man la yakhafuna man la yakhafuka fina wa la yarhamuna, wa la tusallit 'alaina bi dhunubina man la yakhafu fika wa la yarhamuna ya mujibas sa'i wa ya akramal akramin. Allahumma zidna wa la tanqusna, Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa a'tina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'thir alaina, wa adina wa arda'na ya karim. Allahumma inna nas'aluka qalban salima, Allahumma inna nas'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa, wa nas'aluka min khairi ma ta'lam, wa na'udzu bika min syarri ma ta'lam, wa nastaghfiruka lima ta'lam, innaka anta 'allamul ghuyub. Allahumma inna nas'aluka qalban syakira wa lisanan dzakira wa zawjaini mu'minaini yu'inani 'ala amril akhirah ya mujibas sailin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana asrif 'anna 'adzaba jahannam, Rabbana asrif 'anna 'adzaba jahannam, Rabbana asrif 'anna 'adzaba jahannam inna 'adzabaha kana gharaman innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Allahumma arzuqna al-firdausal a'la, Allahumma arzuqna al-firdausal
الفردوس الأعلى اللهم أدخلنا الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين وارحمنا وارحم جميع المسلمين والمسلمات لا تدع لنا وللحاضرين منا ولا الغائبين ذنبا إلا غفرته لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها وباركتها لنا ولهم برحمتك أرحم الراحمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين واحفظنا من كل سوء اللهم احفظنا من كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور واجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرنا حفرة من حفر النيران وادخلنا الجنة مع الأبرار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين تقبل الله منا منكم إني أحبكم في الله